di Padang Mahsyar ini, sebagaimana dikisahkan oleh Nabi Muhammad kepada Muas bin Jabal, terdapat sepuluh golongan pelaku maksiat, dengan wajah dan penampilan mereka masing-masing, sesuai dengan jenis kemaksiatan yang mereka lakukan selama hidup di dunia. Sebagai berikut, id pertama, ada yang diserupakan wajahnya seperti monyet, mereka adalah orang-orang yang ketika di dunia suka menyebarkan fitnah di antara manusia. Yang kedua, ada yang diserupakan seperti babi. Yang serupa babi itu adalah orang suka makan harta haram dan merampas hak orang lain. Yang ketiga, ada yang tubuhnya terbalik dan diseret. Yang tertelungkup kepalanya di bawah kakinya di atas adalah kaum pemakan riba. Yang keempat, orang buta. Mereka adalah yang bertindak zalim dalam pemerintahan. Yang kelima, ada yang bisu tuli dan tidak berakal. Dialah orang yang suka ujuk yaitu bangga dan sombong dengan amalannya. Yang keenam, ada yang mengunyah lidahnya sendiri, yang menjulur sampai ke dada, dari mulut mereka mengalir nanah laksana air liur, berbau busuk dan membuat semua orang merasa jijik kepadanya. Yang seperti ini adalah para ulama dan hakim yang kata-katanya berlawanan dengan perbuatannya. Yang ketujuh, ada yang disalib di atas palang-palang api. Orang yang seperti itu adalah yang suka memfitnah orang lain kepada penguasa. Yang kedelapan, ada yang terpotong tangan dan kakinya, yang seperti itu adalah orang yang selalu mengganggu tetangganya. Dan yang kesembilan, ada yang baunya lebih busuk dari bangkai, yaitu orang yang selalu memuaskan hawa nafsunya, bergelimang dalam dosa syahwat, dan menolak menunaikan hak angmah kuasa dalam harta kekayaannya. Kesepuluh, ada yang memakai baju-baju panjang, yang terbuat dari timah meleleh, mereka adalah orang yang selalu takabur, suka bermegah, dan memuji diri.